no ko pai na no sa wo o mama ang pai ke ba jadi bahai mo gutang ke ang tuya bele ang usaka mo ka prai jong kana ka prai jong burno tura nyor nang kana ang wan su gunye mani da buge ana ama baba bugerai ang busa nyusa sa jonggo o busa masana to yang buru dang sinai Kokni koko sasamani tongo borok kaham henke datine thiyo borok hamyake doi thiya hanai agini simi atiki salai family kok khanau tini amo kahno kaisa story chinaro sokpakya norok display khoroksa salano nuki tomani bini mong Harish Debbarma kami teleamora ti kormo laithane 20 August salmarini achuk jora Mwnai Harish Debbarma Imang Koroi Thwika au chini dara baitolte munashonor kuina khanaka laithangja 20 August salmarini achuk jora Mwnai Harish Debbarma Imang Koroi Shisana bagi kapra sini kapramang seti Kokborok thwinai belakino Khairok Masicha Imang masingsa a bagi Harish Debbarma nukuni borok buma bupa tabu belaino beka tuku nanglai ketang tongibo ketebe baksa amang chimang jalai tongzaka because borok ni besa khorok ni tongsamani a besa khorok ni tabu thwijakmang plus thwinai chela Harish ni Bihik bo bor ni 8 mas ni besa kele khorok sano tei tabu belakino beka baijagi bini besa logi kere bahage sachung samung tangai o besa kele 8 mas ni no nai tlangnai hinai chela Harish ni Bihik bor ni besa kele nyo mokhang nai salbrom no hopung samung kapmang jora lai tongjaka tangi hinkai mia 20 August salmari besai Harish Debbarma Imang Koroi thwimani darti Bihik bo ketang tongibo ketebe baksa bekha baijak so patike sing tini chela Harish Debbarma and Bihik thanti Debbarma ni live story kahamge khanawi saiman laina te norok full video nai bujoi bekhawa Khairok Tongkha thwinai no khuni borno kise misa sak subaki blackeno boring bage kotor help eba chubaso ngai display o borok ni QR code eba ke scanner rizak yanti norok jenor hamsama subai manu display nukui tama chalani mong Harish Debbarma Bihik ni mong thanti Debbarma borni charai 8 mas ni kele khorsa tonga kamingka telemra timodu pulia sekang jeng beri eba Bihik ni kok semanena e Mwnai beri agi charai kele jorano bini babu thwitangka apurin chimi bini ama bai tongi porimang sikile soka but jora salja bini ama bo haino sak hamya kalai thwije thangjauka a bagai e Mwnai beri bini nana thagu borni taku bukuk amo Khairok bai tongkino kedema jora lai tongkha belaino Khairok Masicha tangi henkai buma buha kereni besa henmani besak horbai sal abo je buma buha kere bono teba kahamke saimono haidiba and kebama sal jorani olo berni laiba khorsa chalapakya bini mong Harish Debbarma belaino borok kaham bekha kaham atikeno khori chajala hamjama bisingo khongnei nukuni okara borok saimane taku bukho kok salai chlabai berino tongthok chathoni bisingti kai rilakya a kajama sal jorani siming tabuksik jora besai Harish Debbarma bini Bihik no belake hamjage ekdom maya khaimang samoro amse khlai relia te Bihik no mokol mukti thopsabo khiklai ria besai ekdom hamjage maya khasugu tangi henkai berile agi charani simi buma bufa kere kostoge phaimani bula abaki besai bini Bihik no agini korok saimani tabu belake Khairok jagi maya khlai sugo aba hatia jodi direct kok sana thanke kajema saljorani simino Bihik besai kha baksa bujilai bori nukungo ekdom kaham kina tongoi tongo te kamini choto lukobo saimono Harish te bini Bihik besai boma hake tonglai bori nukong boma choli tong kamini choto lukobo kaham kina siwo saimono te lai thangsa bisho henkai bori chirai chila besa khoroksa asakya apro Bihik besai bori besano nasike kokrilayo chini besano mungsa malani obab khlai galak nini ama babu tongsak je nangmani choto rinai te chini besano kaham school admission khlai pori roi borok kusu kotor snamnai Bihik besai atike wan sugi Imang kotor snamnai tongsamani ama hakino bori nukhungo tongthok chathoni bisingti ketungma jora lai tabuk borni chirai atman hekaba 8 mas angkha thiaba lai thane 19 August salmarini horoke besai Harish Debbarma bini samuro pai bubakrani asema sala palayei olo nogo thangka nogo thangma olo Bihik besa te buma bufa songbai joto thansa keno asuk lai maijai thulakya but a horbarta lai 20 August salmarini horni tinta Khairok henkaino
Mwnai Harish Debbarma Imang ni simi Imang Koroi Kapmang Leng a jora logi thusa Bihik thoma sisawi bwsanyo dagri sosai nashuka haipuno bwsai Harish Debbarma thwimani basalaya tebo kapra sini Kapmang setirokse Kokborok Imang ni simno langma joy thangjaka bwsai Harish Debbarma yagulo nukuni borok Harish no sakham no gobo tlang lakya aro thangibo doktorok sairika Harish Debbarma ni langma joy thangka hne a bagi Bihik tawi belaino baka duku nangjak kathang tongibo kathaibe baksa bwsai koroi o 8 mas ni bwsa kolonyo bahagi sachung nai tlang manai hne Bihik hobung sabung bwsani mokhang nai Kapmang tongjaka tangi hinba Boroi eba Bihik agi cerani simi buma bufa koroi engge tabu kajake bwsanyo a sawi bwsani nogo hamsuk phai tongphaimani phiaba a bwsai bahanyo Bihik no sachung kese yakre kalangjauka belaino Khairok Masicha o Mwnai borni laipo te je thwinai chwla Harish Debbarma nukuni kok sana thangki bini ama babu sombo kathang tongibo kathaibe baksa salbrum kablai tongjaka tamni hinba 2 bosor sikangse borni saje khorokja kotok sori thwimani a video jeng snamjak norok jodi nanyake link description o rorinai 2 bosni sikang khorsa bwsa thekya tabuk hinke te khorsa bwsa tomani a bwsabo hanyo hache thei thangjauka aboti jora buma bufani bwkha te tamung sinai norno wan sugina chiri and partigo jeng amon sanai borni nukungo kebo rang puisa gonang jakir khanibo koroi joto samung khaiche chalai tongjau je thwinai chwla Mwnai Harish bo bait suromo tongoi bomangse nokni khorsa nangkuma mani paye nukungno naikol tongjamani tabule bose korikya a nukungo te sabose naikol sinai belaino wana masingsa Khairok suga hachi ama hairok khanawoi abagei Harish ni Bihik bo bwsai thema darti bogi manjaya Kapmang jora lai tongkha nokni buma bufa bahno hopung sabung kabuino jora lai tongjaka amongkha lai thangjak salo Mwnai Harish Debbarma Imang Koroi thwimani te borni chikonsa Bihik bai kaneni live story so chini dara baitolte Mwnai song nor kebo thwinai nukuni borno kisemisa rang roi chubana musung tongke display QR code nukui mankhana yangti norin je mansak roholai jadi nor jotini hamsake Khairok bisingte borni nukungo mungsasek chuba mung kotorbo khlai manano and o video no sajake tongke share kharlati chini live ni kuno guarantee kre tini kaham tongmani bisingono khana srapsan bisingono hamiabo engkai thamunu abaki phaitike Mwnai je thwinai Harish Debbarma ni Bihik bini khukti bosang kaham hamya khanawi sai malai ni kisa bini bwsai bono bwsake hamja bini bwsai bono bwsake care khlai boagi kathang tongpro tam kokri langkha singamo Bihik ni khukti no kaham khanawi sai malai ne te chingnor abuno sanai 20 August salmario Mwnai Harish thwimani bori nukungo tabu kisimisa rangni bo problem enggi tongka bo sachungse nukungo rangni je samu khlai rang aji tongjamani ta bose kerke hangaba bini samu khlaitini norok subake anukuni borbo norni je Khairok hamjama mani belakna sajana hinai jeng wan sugu te nonobo kebo kubi bokhabai hamjake amsake maya khlai care khane tongkhangke nang o video bonai jaska bonai share khardi ama hai hamjam manani jotoni live jotoni kapalo koroi Ani kok jikena gade. sare sare khna jang Mia bodo surumo kam kayo ya da. bos rumo Surum telemra Yamaha surum ni sales manager ya da bodo. Ingin bono ko payo. Nogo pakena. Ang bai kok sagai busane relax doi payo. Ingin buba gerani bade ba. Buba gerani bade kita kisuri sari dojin para wa. Kisuri jari unge bo butangga aro inge ne baro takasa inge ang bo paisa ang thuya je purubo je bo no ko paisa inge me purubo tunga bo no mai kuri jawo gan kana tete no ko paina no jawo o mama ang page ba jadi bahahi honguta inge ang thuya bele ang usaka buzi ang ek rogo thugo bobar ta ko phayo inge ekta rogo jeng thu ta kok ro busal ye musi tinta rogo inge si boate ingo ang sai si mangla kamo ani busaba sawo bo kaprai dong kana kaprai dong burno turanyor nang kana ang wan su gunje mani dabuge inge ang busabu su bamliya bono jang sosa wo jange dong
tamang ini bokono kok busaya kono buya pano riwo Kapre sata tongkha kubur na. kata bo bahasa rasa pising bajaki kelang no ang bagi dong jinai ada ama baba begerai ang busay nyusa sa tonggo busay masano to yang buru dong jinai ani bekeran ni batai basa gerai masa tong masu to si kota gerai kya Mwnai abo normal khairok so abo nung bo seran chima ni ama bawo kre ama hake nono jinin chalabam se ke logi rena hani thiase logi tongthana hani thui pheme ta bo ama hingthang jaw kan nung kai dar banu maya bukai jugo banu maya kayu bozo to non maya kai kilang sian besai abo no angan ama sumpah dong gila ang disa bekas serang kamu dodara abo no aku bagi dong nai besai kira besai mah itu malia dunia gua maya gena maya genang besai abo no ang bai bo phatar thang ka kol khai kok saw message kham ni nong ta aku ani besar di serai tonggo dan Atmas komplit ng tro ko si Noimas rom tro si ang bokri bagi pusinay kano khar se mala jana ko ni nam se kok to no ke ang sosa sani sosai bo ano sa kuno inge bo do ano dara mating hini ring do inge osoran damang music kuno inge mating thudi hi sa inge ang thulan tong pi khabro teisa abro kai tewa jan puro kai phanjiri to khabo inge serai bo baza hota inge serai baza kena ang bo serai kap dong inge ang baza zakte inge no bo ke bo si pali ang dong asidin agi gai bo masih besano na yo ani busai maya gena ani busan noi mas kakak angri kangsa bumasu ya ko busani bui busani ri masu bu ban ri busuri ya bini ri se ka mono bojala tong mani ta dara bono bano paria no huria no ganda gindi borok pano saiman bayo ani busai busa Bobonya duko bunuk maya Bani makti nyuki si takap di sawo Anga di mana pan mujung di kap kebo Kap ini buron panyan mating takap di Iso Take bano makti upay malihat Burung mana ya Burung masih naik Ani di har kaksa tilang tang mahai matong kadarang. abo no mala ta abo nunge bo thanga jora se hamen thanga abo tam khasine nang sak thon ke be khano kra khai ama hajara ma tong sina dia Ang buah ni bunga buah bunga buah alik kerja banyak asai jonggo tak busai si kerai ang horo bagi dong mana ang nongok ipil kang bani ma babo kerai ani nana dai si bura si tong lai jauh abu buah nama serayu ani Mwnai kusuno kelangga idang ka abu nus borok potsa pusi woi matong udara ani dukon di kong sakit saya siapa ya Ani busay nasi ke hansa kerak si buah anu ke kelangga abo no kogon tong Mwnai je dunia ni borok kaham je bekha kaham ge bono mati mati mana manyu tong ta mana kaham ronggen tuyu ang hai kepala hai mesi tigi ba musam gele buma bu pakerai Bye po bayakar kelangan no ang bagi tong sina abo no Mwnai ta abo dia to no ni sera ko korsa tong ha ba nang bo mane sak no ge han riwo nyo nang nai ma tong sina bo
Oda na ting si ba sa ani bekas patigan na hiko bekada hilik da mong sa si maya. Oh, ang mokol mang si kalay tong si wo obok paramani. Ang le imang le korogo hinchong ya do. Bo borong hamya bai rok si todara se da kana haima tongo. Todara rok tor sai tong bai. Imang kemangga itu mokol kalau sak singna nang bele bo mokol pio ko siya ang so sa chong mani bo tunggu 나는 뭐 대포로 먹을 병사 세다나. 나를 보고 수 코스터 nang ka su tirok tu si kupur si udara 어nek 뭐 만에 cái 요 이만 거르마니 카시 동거 깨플라 메신 동거나. hati nyong kena jatuh kupur zaka 어는 뭐 ang bono 반지를 banjiri di mano ang asli songya ang bus habam ya kesi ang bono si sekang rom gerak ang bono nukin hai tamung ini kisah wansong maya serap sanyi bagi maya kelako